Ugiye kubiraba ni kuva mu kwezi kw'icenda twarabonye yuko ibitigiri bikomeza kuduga muri ndwi zibiri ziheze mu kwa 12 vyaraduze cyane aho ubona yuko biguma biri hejuru ibi umuntu yobanza kuraba ico bivako nuko hariho kurikizwa ry'amabwiriza y'ukwirinda y'ukwikingira ridafashe rijegajega cyane nta leta ntibikurikirana mbere washaka n'abagize iyo leta nyene nuko asanga nabo nyene ntibavyubahirije rero nta karorero kaboneka nta no kukurikirana ni ngombwa yuko ico kiza ntaho caroye kiraheza naco kikiyubaka kikaranda gatatacyamira nivyo tubona biriho mu Burundi ubu hanyuma siho honyene turabona ko ibihugu usanga mbere babivuga ku munwa ariko mu ngiro bikabura ugasanga bariko baravuga bati ni mukoreshe ibi nibi bijya tusanzwe tuzi twese byo kwirinda COVID-19 ayo ugasanga nabo bariko barabivuga ntavyo bakoresheje kandi nta nivyo bakurikirana no kuvuga ubuhinga bwo kubikurikirana baba bajejwe umutekano baba abajejwe intwaro baba bajejwe amagara y'abantu baba baremesha kiyago nta numwe abinezwe yumva muri ico gihe rero uburi kuhicanzo uhicuho ico kiza kikaranda gatatacyamira kindi naco tubura nuko nta buryo leta ishiramwo kugira ngo birinde neza atambogamizi nk'akarorero ahantu hose akaba ari amazi yo kuraba n'isabuni cyane cyane muri ibyo bibanza abantu bahuriyemo ari benshi bijya biba bifiswe na leta ikabikurikirana bikabafisa abakozi baho hama bakabafisa n'abakozi bahimiriza abandi bajya bita baremesha kiyago baja barahimiriza abandi ubwo rwego rukaza rurakurikirana hama bakaza barigisha kuko muri mwe nivyo no kwigisha ariko ivyo ntavyo tubona niyo mpamvu ubona yuko ubu ikiza gitera gifata intera yo kujya hejuru hanyuma urariho nibindi rero umuntu yoja kuvuga buriya ingamba zo kurwanya ikiza zikoranye no kuvuga ubu turabona yuko leta itashimikiye cyane mu vyo gucandaga abantu kuko barafise injanjo ariko ntazo batanga kandi ntibashiraho uburyo bukwiye bukuzitanga mbere usanga hari naho bavuga ko ziriho bakavuga yuko ari ku bushake bw'abantu kandi ari kiza kandi ari leta itegeza kuja imbere kugira ngo ikigwanye ivyo rero navyo biteye ingorane bifasha yuko ico kiza caka indaro kikaranda gatacacamira